Masih menyusui kandungan apo? Oh, idak samo kakak? Oh iyo, awal-awalnyo memang dewekan nian. Inilah, Cek, kliniknyo, Cek. Oh, stop. Nah, Cek, men tombol je digawe pulo, Cek. 10 bae, Cek. Alah, kemahalnyo dari sano sini, wayah-wayah sekilan. Ah, bejalan dewek saro, iyo. Ah, tunggu sini be, kalu be ado penumpang. Nah, belajar biar jadi pinter agek. Nah, itu dio becak. Mang, oi, Mang, Mang. Mang. Oi, oi, oi. Oh, ya. Iyo, nak ke mano, Bu? Nak. Becak dak ini nih? Jalan dak? Naik, naik, naik. Tadi tu kosong. Nah. Nak ke mano, Cek? Parak sinilah, ye. SD 42 yang depan Lintas Timur, eh. Oh, depan Poligon itu? Iyo, Poligon, maksud aku tu. Iyo, sudah. 10 be, Cek. 10? Iyo. Aduh, bener bae, kalu lah parak sinilah, berapo gowes nyampe, eh. Ya, ya, berapo? Ya sudah, kalu mak itu jangan bejadian. 5.000 be. Ya sudah, jadi jugo. Naik lah. Nah, 5.000. Amen anak aku, berapo dihitungnyo? Anak ini? Sikok inilah. Dak usah, dak usah dihitung budak itu. Berapo? Dak usah dihitung, gratis. Gratis? Iyo. Payo, amen mak itu. Kau tolong anter ke anak aku, ye. Nanda, kau masuklah, Nak. Di SD 42, ye. Kagek tolong anter ke sampai gerbang. Jangan idak. Kan tadi katonyo gratis, ye. Ye. Dadah, hati-hati, Nak. Mang, makasih banyak nian, gratis becak Mamang ni. Ih, dadah.